kominduru hakiri kare bonye umuntu ugizi wa nabi agomba kugira nabi tabaza hakiri kare bagutabare. Mwabyumvise? Juma uwo yafashwe ku nguvu oya abo bandi bari responsable yayo ma act barabahana Juma twese tukabibona canke bica ara disparaître uko nyene bitumenye n'ivyiwe. Bavuze kijanye n'abahungu canke abakobwa bahoza ibitsina. Je nagomba hari ibintu niharaje kubona kandi muzoze muraraba mu bw'abavyeyi. Mwabyumvise? Gufashwa kuwa mwigeme nuko hogwira impanuro mu bavyeyi babo kugira ngo bihanganire ivyashitse. Ugasanga umwana w'umuhungu yagize urushatsi hamwe afunga shinyo akayoberwa ko umukobwa. Je ndi allergique yo mbonye nk'umuhungu yambaye amahereni n'urushatsi urungana uku. Question ijanye na mpox. Wambaye kiratu kuragenda nk'umuntu agwaye mpox ugaca usanga yagize ama matière fécale ahantu ukaca usanga wagibihonyoye. En fait ico kirato ucugiturira canke urashobora nabaye choqué cyane gose numvise mpox ukuntu bijya bihere sinayizi ko bijya bihere bimeze kujya kuntu. Ma question c'est Umono Agwaï VIH. Quelles sont les visions qui montrent qu'elle est réellement malade sans consulter le sang, tu vois? Kirazira kupimisha ijisho no kugenda kwa muganga bakagufata amaraso bakaraba. Bavyumvise? Nta kintu nakimwe cekana ko ntagwaye mugera wa sida. Uragenda bakagupima bagaca baraba. Murakoze cyane kumpa aka karyo ko kuvuga ko gutanga ikibazo fise nayo si kibazo kubijanye n'indwara ya sida. Ndiko ngira kuwarahejeje kutwigisha kubijanye n'ingene two kwikingira no gukingira abandi umugera wa sida. Icambere ariyo ama province urugero rwo kwandukirwa sida rukiri runini. Akarorero iyo byashitse umukobwa akavuga yuko yafashwe ku nguvu, kuko henshi abakobwa bafatwa ku nguvu mu kibanza kiri izore ahantu atamuyaga nkuba kenshi ubuhari. Aho ni mu ntara zigize Burundi hamwe atamuyaga nkuba ubuhari canke amatara. None abantu bafatirwa ku nguvu bo bigenza gute? Kamsa abantu benshi baze baraharengana kandi abantu benshi bababona. Mwo bigenza gute? Murashobora kutubwira? Merci. Uzi yuko uca ahantu hatabona utaha kare. Urakora ibyo ushobora gukora byose ukabiheza mu mwanya mwiza kandi ugataha kare. Numvumego niyo nyisho notanga. Uzi yuko aho hantu hari danje taha kare, gendera mu muco. Sinzi ko rose nyishoye n'ikibazo uzobabwira baze barataha kare ababa mwe naho hantu canke abakobwa bacaho hantu. Kandi rega sinabakobwa gusa n'abahungu baciye ahantu hatabona canke n'abagabo n'abagore barahura n'abasuma n'abambozi. Rero bisabwa ko bataha kare bagashika habona. Umuntu ahejeje gufatwa nko ku nguvu yo bigenza gute kugira nashoboye kwandukizwa n'umugera wa sida hakiri kare?
umuntu yaje gufatwa ku nguvu niko uranyumva muko muranyumva ufashwe ku nguvu acaja muri centre seruka cakaja kwa muganga hamwegereye bagaca bamuha imiti yo kumukingira ico kiza sida mugabo ico no bahanura izo nguvu ni muzigumiza uruhande rumwe yemwe gayiwe zamuratahabona mwirinde ico cyose cotuma babafata ku nguvu mwavyumvise mwirinde ico cyose cotuma mufatwa ku nguvu ariko mwavyumvise ko muja muri centre seruka abatahegereye naho baca baja kuri centre de santé ibegereye mwavyumvise kandi ikindi no babwira ufashwe ku nguvu ntucugira novuga kwigunga complexe ngo abantu bose bacabona ko nashurashuye oya ahubwo ko minduru bagutabare hama bagutabarize cuko minduru nyene mu Kirundi n'amashi abiri kandi ukome induru cyane cyane utarafatwa ku nguvu nturindire kufatwa ku nguvu koma induru hakiri kare bonye umuntu ugiziwa nabi ugomba kugira nabi tabaza hakiri kare bagutabare mwavyumvise Juma uwo yafashwe ku nguvu oya abo bandi bari responsable yayo ma acte barabahana Juma twese tukabibona canke bica ara disparaître uko nyene bitumenye n'ivyiwe James ikibazo kuvyerekeye bavuze ngo mpox nk'iyo mukoma uyura mukije umuntu ashaka kuyakira si ikibazo rero nka twege tugendana muri otrako naho tugendana muri otrako nk'ubishitse ugasanga kubera tugenda biravana ugasanga ko tugenda turi abantu benshi ugasanga urayandukira ivuye n'umuntu ayigwaye kandi wari usekirize cyo genda gute murakoze cyane abagendera muri bus hari abagendera abaja gusenga bakicarana n'abandi naho mu ishure mwicaranye n'abandi aha najewe nicaranye n'aba umwe wese ategerezwa kuba ari kumwe n'uwundi kimwe gusa genda na desinfect ico ni cambere ikigira kabiri nyamukuru batwigishije ibimenyetso by'umuntu ayigwaye sinzi umuntu yavuze kandi nivyo ngo ushushe wese ntabagwaye malaria ukumva ushushe ukumva umenetse umutwe ukumva ikintu kitagenda neza mu mubiri cyaco cyose iruka kwa muganga bagupime bakuvure hakiri kare bavyumvise uratahura noneho wicaye muri otrako ni mwicara nkuko nyene naco umviriza aho nitwatebe ucusimbira kwa muganga naho bawikanze gusa ujana wati none abafata ku nguvu abandi ntibahanwa barahanwa koko hago mubabonye muzoza murabashikiriza abajejwe ubutungane ntibakingirwe ikibaba barahanwa. Pour les personnes qui ne veulent pas consommer des drogues, vous pouvez nous donner les bons conseils pour comment choisir les bonnes fréquentations et éviter les amis qui nous poussent à consommer ce genre de stupéfiants. Merci. Umwe wese bivanye naho yakuriye. Hari uturere tumwe usanga urumogi abana baguma barumwa binyegeje bikazoza kuboneka no mwishuri ataja gutonda barabaye bakatamanikirwa. Rero mukwirinda cyambere ni mwirinde agakuku. Agakuku ni kabi. Ngubonye ngo umwana wa naka ngo ikoranye ivyanyu naye ngucunwa. Hanyuma hariho n'ikindi bavuze kijanye n'abahungu canke abakobwa bahoza ibitsina. Je nagomba hari ibintu niharaje kubona kandi muzoze muraraba mu bw'abavyeyi.
ugasanga umwana w'umuhungu yagize urushatsi hamwe afunga shinyo akayoberwa ko ari umukobwa. Je ndi allergique iyo mbonye nk'umuhungu yambaye amahereni n'urushatsi urungana uku, jewe mutima mwiranda ari muri jewe ntandongora ko uwo muntu numva ko aba ataye yindi migambi mibi afisi. Rero uri umuhungu uba umuhungu, uri umukobwa uba umukobwa. Ni question ijanye na mpox. Wambaye ikirato uriko uragenda nk'umuntu agwaye mpox ugaca usanga yagize ama matière fécale ahantu ugaca usanga wagira ibihonyoye. En fait ico kirato ucugiturira canke urashobora nabaye shoke cyane gose numvise mpox ukuntu bijya bihere. Sinaizi ko bijya bihere bimeze kujya kuntu, naizi ko ari tuntu dutoyi. En fait rero kubabaza ahantu hose twaba duciye dutezwa kuba kumbanza kuraba ahantu hose duhonyoye canke umuntu wese duhora mukica. Merci. Umuntu yobiturira byose akabimara kimwe gusa mu ntoki kwama widezinfecta kandi ukaraba neza. Ico kirenge cyo urumva ikirato twobimara kubera aho duhonyura hose ntaho zimigera ibihari, ariko kubera imigera yose irafise umwanya bimara. Jewe nashaka kubaza ingene twofasha abigeme bafise inda babirukanye mu muryango wabo. Murakoze. Abigeme babirukanye mu miryango y'ingene mwobafasha no kubaremesha kandi mu bantu ati ntuzosubire. Hanyuma igikorwa nyamukuru ufise nk'abantu bakuze mwotuma ko ku bavyeyi babo kugira ngo uwo mwana bamufashe mu muryango ntibaca babirukana, kuko ngo ushavu ry'umuvyeyi riririrwa ntirirara. Mwavyumvise? Gufashwa kuwo mwigeme nuko hogwira impanuro mu bavyeyi babo kugira ngo bihanganire ivyashitse. Hama nawe ugaca uramufasha urose udusabuni tubiri kubera aba yavyara umwana mutoya, kama agasabuni ko koza umwana kugira ngo urukundo rubandanye mu bantu. Nk'ubu umuvyeyi afise VIH/SIDA akaca atwara imbanyi, ko batubwira yuko bashobora kumukingira. Nk'ubu avutse bakaca bamubuza ko amwosa amaberebere, kweki bamubuza konsa ayo maberebere kandi bari barasangiye cordon umbilical mu nda. Umukenyezi afise umugera wa sida nitumubuza konsa umwana, ariko murumva ko afise umugera wa sida tubahanura ko aja ku muti akagumako. N'igihe cy'konsa rero ari ku muti imigera amaraso ntibonekeza no mu maberebere ntisura kubonekeza ngo yanduze umwana, ariko ahagaritse umuti ariko aronsa umwana ashobora kwandura. Tubasaba rero ko bari ku bobandanya bonsa ariko bari ko barafata imiti neza nk'uko umuganga abihanura.